ndaite gotebe amateye n'abantu mugukina bono ndaite goteba ng'a abagotu egento orarusio abagoteba ng'a bagotu banibe semi otambukere getumo bagotu gento nkeyo orarusio nande bateba ng'a magokoro nsara maya intina ekogwa boleba magokoro nsara maya intina ekogwa boleba ng'akige ng'enche yaye agotanga magokoro nero koigeria nero koigeka abachokoria n'abachokoro baye erinde bamanye ching'encho ne chinaro buna abantu bamenyete balenga mwanyiguli gwikirawo biamo bono ngakeya mafarao akabolirira naigwa abantu batabanga mongino nande lerolete kanise ya isa ima itinje na lengo amwate awa moko ngako gera mwata tebia twatamira limo onyinse ya saliki wanye na maandamano ajagi tuandamana limo egetabu ntaite gochakira iga asenko igekera mang'ana ito egetabu kia mwanzo 41:38 mwanzo kia bantu egento bakongo kiki bakoenda matanga bukwero baiko buguli ebagwacho ereso mang'ana yakole ng'aki oyo bwata kumbolere Farao akabolia abasomba baye ine ng'aitora anyore omonto nga bunoyo ole n'omoika onyasaye ime yaye bono kwani musinyai mukwani aye nori mwita ine nje ngotebi gyo komote mubori ng'aitora anyore omonto ngoyu tegera bono omonto okorokwa Yusufu kamenyete ensi etari sobo agakora amang'ana amanene baka Farao akamoa ekero gatata keire komoa bono gakobori ng'aki akobori abasomba bande ng'ai moigwete naende toranyore omonto ogweka inoyo obwato omoika bw'omosiki yandara gusembu ya mu obwato omoikong'o onyasaye ng'ai toranyore omong'ina ongoyo obwate omoiko nyasaye ng'ai toranyore omosacha onyasaye oichire n'omoika ong'o onyasaye nababuli. It is a question, where can we find such man ng'ai toranyore omonto ngoyo ng'akiagoteba bono abantu bakairaneri omonto bweka oratoka oichire n'omoiko nyasaye nigakoro kuyusubu bweka haleluya ebo ng'ayaro atoko omong'ina omokanyeku mong'ina omuororo omokanyeku oanchete nyasaye ng'ai torarusio omong'ina ngoyo ng'ai torarusio omokungu ngoyo tari abakungu aba barero bare chiburombogisi kang'aire komoni omogaka kaigoreire ensanye eredi eriakare mogaka akagankorarare omokungu arumaega irio mogaka araire okong'onte getanda moturogoro omobori oraire sana banto mbanya korara gesense etongwa ng'ai torarusi bono omonto ichire omoikungu yu ng'ai torarusie omong'ina bwanchete abachokoro baye bonsi abang'ina barakonyora achorete abachokoro ng'ai torarusie omong'ina bwanchete abachokoro baye bonsi abachokoro bandi kibagochi kogendo ririarekire bariangete akobatebe ng'a nyoko barangeire abana bakomanye ng'a bono oyo nkoiyora obufundi
Vaikanane baonchokanchira baonchokera imonjolere kiaime ogatenga maoko tuigwiti mama tarandage nonda ngaitora Rusia bangina banga wo abana bakomanyire bono koro mulimo koro munyamokora koro munyandamuamu bono koro otariko rwintoro moko abachi koro bakomanyire bagocha batatu babere bagotebereria diba bere bakugasi tomugano egentu giachire kogutaboka nkale giakorega ngesabuni yarenga ngayachite yasibiri chiangaro jikare ekebande getigarete goko boria mangana yakorera ngaki aerire ngayate banga toko rusio monto oichire omoikonya sai ngaito konora omonto ngo yo ukaitana abantu bonsi bakomenya abana asemechi yabo maito isiko gende mechi asa abana bamenyete nabo komanya omwana otali bwo mochioyi nabo komanya no lenchera sogete nabo komanya no lenchera akobega obokima tirara mogore ruwe liso ngakikuabega obokima bongana litabo unabona mwa keru wachaga ngabana mbale abaiboli babo batimogete okagete mbonsi dimo kamenya bo mame ngacha komanya ngenseye teri no muabo nale go yutuba kekere nta mochiti paka chikuso chiane chigwantebe ngakora bwango ogende seino kwani imosinya ino mata inse etali seino ewa igwa ngakiateba ngaitora rusio montongo iyo ngaitora rusio monto oichire no moikongo bono onya sa moto riagantebyo nguru chiao chinke renda nagosaba nkoe bintu byonsi agakana esira yonsi ebibe bigansiria ere kabisibya iwa abana banyasaye chinguru cheito ngakichire nechi ase tokoliga erioka nase oyo okorukunyasaye oyo otongete ense yamonarari na igoro ekwaye yatera ogotera okuya ng'omonene nigo nkoganeti chingaki chionsi ekerende buya ninkoganeti ekera kiemechando ninkorete ng'aki ninkoganeti abana banyasaye ekinyasaye atagete ase enseye otaratimuka ekiagera notimoke nigo atagete omonto oyomo oyo ichire nomoikong'o onyasaye naye asobogimo ekera nasome lisakareri ng'eire naye igwane lisakarerio igwane lisakareri enanya omong'ino yabatisi 1960 up to now nabagendeti omorero ogwoka bw'obonyasaye abantu mbarenga bachete ekanisa bachete koru 1980 bagacha baka 89 ekanisa bagakora ng'aki bone bakora sanga riri yare kuagachwa matabori nje naretete arenga ogachi ng'aki amarikanya sagoteba omonene nagosabire egente kamogioka imenya ase nyomba yaga matuka arenga ons erinde inyakorora obuya n'obosera borase ekaru yao bantu bade beminche tekale bagatige kanisa chikanisa chiage ekio igo irenga ekero musacha erago konyuganyuga kwanya gutama etundu bari asa okogenda aisu etundu bari okogenda omukarani okoibera chikiro motereine komo ekiagara mbabero boka mogotene ere naye neguni igeguni yabakironi okowura chikiro morenere kwanya gotige etundu bari ekanisa era ng'akiokora otige ekiagera marika agoteba ekeiga no egeita giokogenda araria igoro ntegerere naisire gokoro korandi okoiga tari kuruseti imbugate ring'ani erimo ase omonto okoigwa ng'akirire
eliye ngencho ate bangane ntonyoro omonto oyomo ntonyoro omong'ina oyomo ntonyoro omusaha oyomo ole nomoikongo onyasaye igubona omonto orenge oiko nyasaye buna akora amang'ana ayo igwa egitabu kia Ayubu irenga natebire gitabu kia Ayubu 29:14 mpaka 16 bibungo bantu batalika ngai bakwira lakini onye ne namba yobu oyo Madam Ugo igwa chaka bono gukumbura niga chakanga nigebo yetie gendoki oboronge aha nabora buo bogantuba yani nigagotebanga okweboyia oboronge nigagokora amang'ana arebuya amatukarenga ons aha ekene kiane nigo kiarenge buno mwambaro aha nekegogwa wa number 1 omonto yo oichire no moikonya sai bantu bachire nkale mwantigete nigarenge riso ria bantu ki nkale mwachite imukamba sebire mogenda kala tigaye koichori aba mura imukinga kobokoiga ngakiateba nigarenge riso igubona omonto yo ichire no moikonya sai aha nigarenge riso ria gendo ki rie moko aha no kogora sebirema inche narenge ise wabatachiri aha no monto chandegete ntamanyete nigo namuhe chanderete baba nokanyikerayo igwa atabanga number 1 omonto nyasaye oichire no moiko nyasaye agatebanga akaberiso asebanto kiaba emeuka akanyera akora omouko nyasaye nada atebanga nada akabokuru nada akabakuru nada sabanto bachandegete aso omonto atamanyete abantu atageta konyo omonto uri amanyete nane muntu taigocha gokonya none ndagira omuntu kabwate anore nkwaye agokori emirimu we ochikonyore ebiasi ngatigambe bekamo kikwa ino kiro kobori ngachore kemo ebesa gose ebiasi bantu bari akogotorie echae otebanga mama tingo gwakane ebesa nane nkoroserie echae nkoe tingo koe ebesa nane nkoe likuneni likwa ngakiateba abantu bane mbara ebintu bakuli ekerebire buya taigo kurangire liri bigo chikogunda ogo nga papa ngai more ngai Brian more bana bantebeli baje ko igombi basinyete nkale mwantigete korango iga ngakiate akaberiso ya batali korora akabokogoro abwa batabwati amagoro abarenga bataka akabarora mabera siritali ya Yesu timaiti go senya sayo na gokonyete maito aro sini na kintanya koro kinganya sayo na ikire naito korusio monto manyari ikire nadi jinsi yake rero ogotua hey yani you cannot make a difference omonto nyasasi nitaikorokia mogo chikotara nere nchera na mogo tara nere oranga anambo galigo sema atorikende okotegasa ama kontuisiru kuika omonto buna muacha iga ebichare ebi buna tobu ngaki mbire ngaini none nano kanisa abantu bandi buwaruware oko none ligo liribekire limo likakuwa gwakera ni abantu bandi echekima
kwa nyoro gwa ka cheki ya ewe kuyaka onye bantu bade muiko nyako genda sabali kanyika nakiate abana alenge liso ya bantu batabu ategendo ki eliso abatabu atukuro nkaboko kwabo abachandegete nkabakonya mwesimiwo bya wabera mwesimiwo umuntu ndakonsomigo mwesimiwo ngosome gitabu kiri umuntu ndokulika mangana leadership wataba king can be a king with those ones who surround him. And sometimes he can be not a king because those ones who surround him. Nabora abo mugambia matuka mange ase bali bagwetana ine. Nabora abato abo mugambia singe je bali bagwetana ine. Mugambia sako konya obakoro asa abana batugatia maguru. Obeliso asa abantu batabugatia maiso. Oba maisabo onyinya sao konyire abo ngaitora rusio montongo yo ekerora kwe abantu banyoli ngana bararere abantu banyoli gento baratebe mokungu kabege tubuwo musacha ekero ora ku musacha nanyoli gento aratebe tigege ento montara tebe abachukuru banyole gento baratebe abasaja tigege ento abantu baratebe abasaja nkora abatebine nga tigakubitiri mitebudeye ro ino rokota rwanja monto obuo gatwe kwaro ko musa mukungu wa konyole gento akuri ngorare ndemete dikawo kolera Ora wo kumbura nga ura rende metete tuewa. Ngaitora nyoro monto. Ore no moikonya sai. Na hadi kikuwa iro montegento. Don't bring it into account. Abantu mbale nga kako egento. Ako kutangasi emiaka no hani komi. Na kani umukungu wananga ki. Diga kwa nyanga chi anga chitoke. Umaya kwa umuntu. Toke ende duka tomo kumbure rukuruo. Igona likuamwa. Tali ego kete bakigetingiro kesokete isike gekoro tumuanga ine negetingiro na gioko mu mokumbore nera siri tali ya Yesu aito kurusio montongo yo oichire no moikonya sai basaja banga wo kago chaka ako chanege ntokere koboko tali ya rarege sage kegima akoma nerege ya rarege ya renga ngayachi to koma nga ngombe ya ibiru tali ya bale ngamone na inchi makiata inchi na arenge inse chitakana chena arenge monto ndako chikocha buaho ko sabobo siako sabete igoro na ndako ako saberero kwalwa kwaboli baba mbuya wat ene tinga kwa igeta nyuwete mbuye kobuga na kia malika watebe gitabu kia Matayo isano kianda bantu mbake turachiguru mbake bada muna kalori ko soma kwa linge bwangu ngigi yakuli Matayo ile ngana teo mbasesenirie abago koromorembe kiagara barabuna barokwe abana banyasa kanga kimwateba mbasesenirie kora sobugi mubo before you go to a country whereby you will never come back. Be a blessed man oyo komekyo molembe na abantu bande oyo okoro molembe na abantu mbara akuchikanyora abantu bakuma batabanga nabona amanya n'oyo mwali komana net utambe na bako chandete oigere lyo mulero oigere mokabwatana olia ngakiate blessed are those who make peace with others na baruku abana bango banya sa na itoko rusio monto yo na be malikabo na yo monto yara atoke bono na yo monto yara atoke ongo yo where shall we find such person ngaitora nyoro monto yo
muntu inga yara toke omuntu itiganya sa tokonye elinde kigwachira woko genda senka yao na ayo toke gwechiru muiko Nyasaye oyo okoro burunge ne kene Nyasaye kagocha onyo libaga yo goso asenkeria toroseirie abana ba Nyasaye igwa angeno gukura buno reiga butambe buno korara buna mwara yega aya na masoesi yoguku masoesi utuko maeze kwali mbale ngoyunga kingembura yatu eteko tuko na iwete mbure gatusana kuminga ki nigaraire nando tegerere tembura na bogo ikajinsa chinde chitoro changa. Okay, kitabu gia Saburi 141:7. 141:7. Kwenye ndi mwali nge batatu kago. Madam. Weisire wiko. 141:7. Aha. Ama ugaito nigasi areire omogo ogendoki bwembera. Aha. Bune bisaminyo byechinko wose byamagena bigosiarerwa ase liroba ime ate baiga botambe amagoraito nigagocha ko akonya gochange na sembera obogimo bwao buna bokonya gokia emiaka kwa buate buno bokonya gokiga nigole closer to the grave botambe buna bokonya gokiba bagesare chemima buna bokonya gokia amagorao ngayaroje ndoje mogo takamwe wendeki ngayoroje ate banga maugaito no arochia wo wono karochia wono ntai tokole gentekemo giyoko gokora in order either you die gosto igokwa omonana ataracha agota banga now before you die be acquainted with God tobuata namona ngo na Nyasaye tobuata na Nyasaye na ndo muanje Nyasaye na kia malika goteba egitabu kiemerenganio isana na isato 17 egoteba na wapenda wala ambao wanaonipenda na wapenda wala ambao wananipenda na wale wananitafuta kwa bidii wataniona bali bakoligio monene no mokia mbakorenga ki mbamonyole bada munkolere ndwa nigonya ntitabu banyanjete na bako digino mokia onye ndi mwe bukanga kimwateba tumulinya sada gesi ikora kuko ko chicha ya buri tuliginya sai no muki tumuanje Nyasaye no muki ekeiga Nyasaye bakonye mutigara somonene momente gwetania no nyoko timokire ekere Musa kwete Nyasaye nigawatanga my servant has slept even though he has slept the journey is still on ora gendo lokala ki ora gende omonene abasini me ya Yesu uyo mutori to get to the point, take a step forward.